Jak wygląda kurs chińskiego w Pekinie? Ja pojechałam na 4-tygodniowy program z Instytutu Konfucjusza na uczelnię Zhongguo Shehui Kexue Yuan Daxue, a program nazywał się Chiński plus Muzea. Codziennie mieliśmy zajęcia, oprócz śród, bo wtedy jeździliśmy na wycieczki kulturoznawcze. Byliśmy w zakazanym mieście, czyli Gugong, Muzeum Stolicy, Shoudu Boługuan. Odwiedziliśmy także Wielki Mur Chiński, Changcheng, Muzeum Archeologiczne, Kaogu Boługuan i Muzeum Chińskiego Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego Zhongguo Feiyiguan. Zawsze po wycieczkach w środy nauczyciele zabierali nas na jedzenie. Podczas programu mieliśmy zajęcia ze sztuki, np. śpiewania, tańca, gry na instrumencie czy taiji. A nauczyciele chińskiego poruszali z nami tematy życia codziennego, takie jak sztuczna inteligencja, utrata pracy czy zamawianie waimaya, czyli jedzenia z dostawą.